Aturi ba ntuura ya Igangara ni boonanitie kimako kiao kuumania na kwingia gwa nchobi ndege ni watho iria yonekete gutabarikia nteere. Uu baugite wingi bubu bwa nchobi ni buthukitie moturo ja babaingi na kinya kuthangarania micii. Ni bakwenda nandi atongeria bao gutonyera na gutetheria kurua na mutugo juju. Riria ndwaa na nchobi ndege iwatho ithiite na mbere maturani akari ba mbari cia Gangara na ntura muturi wa ndia mitheru kiri gicigo mbunge kia Mara, bariuga kwao nchobi ni yakire na ikubaragaragiria ntura inu yathira. Aana betu ba juju batonyire irabu, baringatire bojua na bere. Tio tutionaga antu ba gutuma no ndigira muti aria iguru. Ni twagacire. Arume ni baurire tauni. No kana ukigua akija ukinyanga murango, utuku umamire, nikenda umurugurira. Iu ni discipline? Nchobi niyo yathiria miji yonthe. Nontu ta riu, kagita gaa twekarite nthi, ndi umwe wa mukomiti wa kiama kia development ndene ya Ndumbeni sub-location. Twaugire ndene ya Ndumbeni sub-location guti kirabu no kimwe tukwenda, na tutikwenda nchobi ini. Gacobi na kwanza antu angi agwitwa kaunti ya Kiogora thaa 10. Etera one baithingata nao bariite. Wana ukenda kwija na akwia utuku ukamata bonthe anaka babatigarite. Utiona muntu micii, batwikire ba gacobi gangi karia kaunti. Bakiaranagiria na andiki ba ndeto, bariuga nchobi ino cio ibango icienyangirie nkinya micii, ara antu arume baingi na nkinya nthaka cia murika ciathungire irabuni na itiumba kwithirwa igicoka mucii ikibigagua. Ngujo ino bakunyua, iji ciabathamirie. Nontu kethirwa muka atikunyua ri, murume ni akunyua ri, muthaka akura ategwa akina ringatete bakina ri ncobini ri, ka tukauga atia? Ukoona mwana airungia nyomba akajukia mikebe itano, akathii akendia. Eh? Nkija na ijo kiigua nu ntiji. Riu muntu uu wa nchobi ri, tugaturania nawe atia? Tontu thirikari ya Ruto ibati kuthithia nchobi guku, itigwe nchobi ya goro. Muntu uria akwigua akinyonta sana, na athija akadugure nchobi guntu kungi. Lakini amwe na buu noka nkwona na nika bikwongererwa mbere ya binyia. Wathi riu mitu, nchobi kuria ikurugwa, kuria amenyererie, mitu irikamatirwe na tukunia, antu bongwa enyeji bakionaga, aana ni baurire nao, akuru ni baurire nao, agekuru ni baurire nao, na noka tukwirwa na kanyua nchobi ikagita atia? Nkarigwa atiri, ka thirikari ni kwari mauntu itikwingithia? Baoneke kuna batwikire ba gacobi, nkinya na kwimana nau, nkinya ukarara gwenka, uruthi atia na uti nawe, ni bondokire. Ii, guti antu na batwikire ba nchobi bonthe. Bakiongera bariuga abo batikwenda nchobi muthemba no uriku mbari inu cia Igangara, na kwogu muntu wonthe uria ukenda kwithirwa akinyua nchobi na thiage kuthugura kura kungi. Indi nchobi iu, ka muntu anyua nchobi akadwadwa ariku? Hakuna. Kwija kwiringa mucamba uti no atambite akaninga akenda kurukia mau mako nau na nchobi. Nchobi ni ithithue ni ya mashinani. Nio tutikwenda. Ni ithithue nchobi ya micuba ya gukunwa chi. Nontu uria uthirimiria 150, ationa nchobi. Ndiri, ndairirite TV mbare icio, ndonire Gachagua akiuga nchobi arendetire yonthe. Lakini amwe na kuuga ikathira, ana nikekwongerwa storage, riu bwana baria baene tangi rimwe bakwongera bakathi kuruga nchobi ingi nyingi nkiruki ya iriku. Kwogu ndingiromba atiri, kuria thirikari ni amuite ndene ya ntura, kwina antu betagwa area manager. Ukuthiwiwa na indi na ibarire na bonthe. Nino gikumire au ni kwita moyo mukembu ukinaromba ukinara Kristo urio. Ukarura atia? Na ibathire bonthe. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.